ам гьикьван азиз, гьикьван масан я. Алимрин гьисабурив, дуьньяда 4000-дав агакьна чӀалар ава. Гьабурукай сад тир азиз, играми лезги чӀал я. Инсаният вилик ва ада вичин тежриба, меденият, тарих несилрилай несилрал фин паталди лезги хайи чӀал герек я. И жигьетдай дидед чӀал виридалайни багьа са нямет я. Зи чӀал, вун зи мед, луькӀуьн я, дамах я, зи диб я вун, эдеб, руьгьдин булах я, зи тур я вун, зи къалгъан, зи нефес я, зи гъалибвал, зи кӀанивал, гьевес я. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бубайрилай аманат чӀал, вун лезгидин вилин нини, вун зи халкьдин рикӀин бине, вун зи хайи диде масан, вун ватандин кукӀуш кьакьан. Бадеди зи дидедиз аманат я гана чай, зи бузи ахкун ам, зи баяйиф авайвал. Мецин ширин, акьул дерин гьуьл я вун, дустариз гуз вердиш эрчӀи гъил я вун. Гьар меслятда, гьар межлисда кьил я вун, женгералди намус михьиз хвейи чӀал. Зи лезги чӀал бубайрилай чаз амай, девлет я чи, аманат я бубайрин. Хвена кӀанда, чирна кӀанда кӀевелай, рикӀерани туна кӀанда балайрин. Дидедин хьиз чун хана чӀур хвейи чӀал, гъайибвиляй гъайибвилихъ гъайи чӀал, чун гьамиша буржлуваз хайи чӀал, гьиссер дерин, цисер ширин лезги чӀал. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад, ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад. Чи рикӀерин хъелни сад я, тӀални сад, виртин ширин затӀ я мецин лезги чӀал. Вун чи рикӀ я, вун чи акьул, мез я чи, вун галачиз амай бахтар квез я чи, гьам межлисра, гьам женгера сес я чи, галат тир, гъалатӀ тир лезги чӀал. И шиирра халкьдин хазина тир чӀал хуьзвай, адан къайгъуда даим акъвазнавайбуруз авторрин патай чӀехи гьуьрмет ава. КӀвале аялдиз хайи чӀал чир тавуни, ам руьгьдин жигьетдай вичин бинедикай яргъаз ийизва. Вичин хайи чӀалан къадир авачирдаз халкьдин патай са гьуьрметни жедач. Лезги бикейри дидед чӀал манидалди кьуьл тамамарзава. Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалан аламат хва. Гьатун патал и ашкъ чанда, вун адан цӀур хьана кӀан. Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалан аламат хва. Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалан Эй, зи къадим, зи лезги чӀал, гзаф халкьар гьейран я вал, рагъ я вун, нур вегьезвай чал, чимин къуш шагьвари чӀал. Зи рикӀе цӀух гьатнава къе, чан гуда за чӀалан рекье, мад акъваздач и гафунлай, чӀал хьайила са сафунлай. Лезги чӀал шагьадатнама я лезгидин, тестикьардай вуч лезги я лугьудай, хазина чи лезги несилдин. Са чӀалахъди дегиш жегиз тежедай. Заз дидедин рай-рай я, авун чӀал я лезги чӀал, зи кьепӀина хирарай авур чӀал я лезги чӀал. Дидедин чӀал я лезги чӀал, ам чи руьгьни чи мез я, вигердивай къарагъдай, ам лезгидин нефес я. Хайи чӀал я дидедин зи къуват, зи гьунар, фейитӀани гьил зун кутазвайди за лувар. Эй, зи ватан, зи хайи чил, ваз даим ачух я зи гъил, вун дакӀанда авахьрай вил, зи экуь, зи эр я ватан. Дамах къачун ваз зи меци, лезги чӀалан гафар яхци, чӀалан хаин хьурай дили, зи уьмуьрдин лувар я чӀал. Зи лезги чӀал бубайрилай чаз амай девлет я чин, аманат я бубайрин, хвена кӀанда, чирна кӀанда кӀевелай, рикӀерани туна кӀанда барайрин. Ассаламу алейкум, азиз тир дустар, зун я гьар са кардин устӀар, зи тӀварни я КӀватӀи-КӀватӀаш, зи тӀуьнни я са ленгер аш. Зун Нуьсрет я, гада я кӀубан, захъ кӀеле уьчуьр байибан. Диде я зи доярка, буба я чубан, къацу чӀур я зи серне, зун я кӀелербан. Им зун я, зун, Алабаш, викӀегь кас я дирибаш. Зи тӀвар Къуьр я, чапрас я, ам я. Макъарик классик я зун, амали кӀватӀрик я зун. Лугьуда заз вирида, куьрпе вун суьруьда, як ниси некзавай, лацу сани пехьзавай. Вихьин руфун буш я зи, рикӀел хьиз хуш я зи, лугьудай куь чубанри, амач чуьлда жанавур, чир хьурай ахъ ябанриз, кӀелен чан я зи къавур. Уривилин гьич я кьил, авайди туш югъ-югъ. Жанавур кӀелни гваз катда. Нисрет Алабаш галаз къведа. Алабаш, на хуьх суьруь, кьвевиликай кьуд ийиз, кӀанзава заз акьулсуз, и вагьшидин суд ийиз. Дуст Нисрет, вахъ яракь авач, гъалиб жеда жанавурдал. Чахъ дуст ава КӀватӀи КӀватӀаш, гьамни вун зи гъавурда, КӀватӀи КӀватӀаш, КӀватӀи КӀватӀаш. ГьикӀ хьана, дуст, сефил я хьи? Сефил жедани, кӀел тухвана жанавурдин гуьгъуьниз фин, адар са фу уьгъуьниз фин, закайни са устӀар жеда. Нисрет, чахъ мад дустар жеда. Абурал къуьр гьалтда. Куьн гьиниз я катмир акъваз? Жанавурди гваз катна кӀел, а вагьшидин дуван акваз. Зунни хьурай квез юлдаш. КичӀе туштӀа, буюр, юлдаш. Куьн гьиниз я катмир акъваз? Жанавурди гваз катна кӀел, а вагьшидин дуван акваз. Гъавурда зун гьатна, дустар, кӀел кутамиш авун патал, зунни хьурай квез са юлдаш. КичӀе туштӀа, буюр, юлдаш. Кьудни жанавурдин гуьгъуьниз фида. Кьадай къайда за лугьун квез, эвех кьуна хкадар, агакьарди ам чи патав, са фу ратӀун дериндикай, ахпа адав рахада чун гафаралди шириндикай. Абуру фу ратӀана кӀевирда, жанавур кӀелни гваз хквез аквада. Нисрет чуьнуьх жеда, сикӀре мехъерик физвай амаларда. Жанавурди къуьрекайни тӀям акваз кӀанз кӀел валарик чуьнуьхарда. Куьн гьиниз я, азиз дустар? Гьиниз жеда, мехъерик я. Зун куьн туьн кьуьлуьни устӀар галачиз куьниз герек я. ЯтӀа, чирин кьуьлуьн устӀар, са туьнт макьам я кван, дустар. Туьнт лезги кьуьлуьн макьам яда. Жанавур къуьр гваз катун патал кьуьл ийиз сикӀрев агатайла, фуруз аватна гьарайда. Азиз дустар, квекай чара? Чакай чара, гьикӀ кьазва вун дерин фура? Квез зун язух къвезвачни, зун са азиз итим я хьи. КӀелер язух кьадач хьи ваз, вун къачагъ я, ким я хьи. Пис ксариз анжах ажал фураз лап къазанмиш хьурай. Чарабуруз зиян гана, икӀ недай фу зегьер я хьи. Чахъ гьикьадар дустар ава? Гьа иналди гъвечӀи дустар, КӀватӀи КӀватӀаш хьана устӀар, куьтягьзава чна чи мах, пара дустар кьаз куьн ала, и дуьньядал жанавурар амай кьадар агур вара. Чухсагъул квез, чаз яб гурай, гьич галатдиз таб гурай. Районда 2019 лагьай йис СтӀал Сулейманан дидедиз хьайи йикъалай кьулухъ 150 йис тамам хьуниз бахшнава. Машгьур шаир СтӀал Сулейман 18-лай майдиз 1869 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьайиди я. Гьа иниз килигна, къенин чи вири дуьньядин халкьарин чӀаларин юкъуз талукь яз тухузвай ачух мярекат СтӀал Сулейманан уьмуьрдиз ва адан яратмишунриз талукьарнава. Къе чи аялар СтӀал Сулейманан чӀалал рахазва. Ругьуда хьи фидай цӀавур къайибурухъри рекьера, жуван вацӀа, жуван хуьрера, арунни гьич рикӀера. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай и чин билбил, вуч чӀал ава а ви ванциз, гьарагъиз я кӀвачин билбил, мягькем кьуна вуна атар, тамам я бес амай шартӀар, са мис тийиз чи жемятар, хупӀ кӀевида ви чан, билбил. Кьуьд. Юлдашар, им ажеб зурба мусибатдин кьуьд хьана хьи, цӀинин живер авай турба кьвакьирни гъургъуд хьана хьи, чиерикай хьана ракьар, ажуз хьана кесиб халкьар, сифтегьанрай къаркъадай къар, гьар масан пехъид хьана хьи, чир жез амач бахча-багъ, сад хьанава дерени дагъ, цӀинин хъуьтӀуьз къведай ирагъ, кьве вирни буьркьуьд хьана хьи. Сулейман, на мийир гьарай, герек туш вун, гила къарагъ, акъуд тежез им ракӀарай, им къуьнер гьакьуд хьана хьи. Гьа иналди чи мярекат акьалтӀарзава. Гьуьрметлу диде-бубаяр, лезги чӀалакай чун гзаф рахазва ва кӀвалахни тухузва неинки бахчада ва гьакӀни чи районда. Хайи чӀал патал семинарар, конференцияр, совещанияр тухузва. Амма гьа инал месэла куьтягь жезвач. Хайи чӀалакай къерех жезвайбур югъ-къандавай артух жезва. Мектебринни бахчайрин роль зурба я, амма кӀвале гузвай тербиядин мана мадни артух я. КӀвале ийизвай рахунар хайи чӀалалди я. ЧӀал чи халкьдин руьгь я. Къуй чи руьгьдин цӀай хкат тавурай.